Ako hi Hil Kasalhay Harupuho Pano, residente han Barangay Datuhonon, Gandara, Samar. Usa ako nga retirado nga police officer nga, pero nagtikang ako hini nga akon farming. Sobra na ini mga 30 anyos. Waray ko pa hadto pamilya, baga nasabak na ko hin pag-uma. Bisan kon nakada na ha akon serbisyo, pag off duty ko, na-focus ak talaga ha pag-uma. O, an kuan la gihapon nga pagkuan, an kadaan pa nga pag-uma na akon gingamit ha pagtikang. Oo. Pero pagka-training ko han pagka-certified seed grower, may-ada ko na application han modern, kuan na nga pag-uma, pamaagi hin pag-uma. Ano iton nga modern nga farming? Okay. Pareho hiton, kon seed grower ka, an imo rice field, antes nimo kanan tanuman, imo ana hiya baga ginlilimpyo hin maupay. At least, before ka pa na nagdalugi, malimpyo na an imo uma, an imo field, kinahanglan nimo patayon an mga banwa, at the same time, nag-apply ka hin fertilizer, ngan before nimo pagtanuman, ginlurlinyahan nimo, baga bagay han mga grid lines, kon baga. Para an iya ngadto, pagtaraytay nimo han tanom, baga turupong hiya ngan madali an sinisiring nga pag-weed or pagsabnit. Nagsusuhol kita hin mga tawo nga magpe-prepare, tikang han pag-arado, tubtob han primero nga pagtraktor, pagdalugi, ngada liwat han final nga kuan, farrowing or paglimpyo na gud han aton umhanan. What about kon pag-harvest na? Ikaw la gihapon or may-ada ka gihapon kaupod? Ha pag-harvest, han una ngadto nga panahon, ano, an pag-harvest dinhi namon, puro la adto garab la adto. Nano ito nga garab? Garab, ito nga, kuan, karit, kon baga. Karit, okay. Tapos, way back 2006, nag-umpisa ako, nag-procure ako hin rice thresher. Ako dinhi an una nga nagkamay-ada hin rice thresher, pa nga naipakita ko ha tawo nga dapat naton na bag-ohon an sistema han aton pag-uma. Han aton paggarab, I mean, tungod nga tikakuri an, kuan, laborer ha pag-uma, at the same time, naabutan hin maraot nga panahon. Favorable kon sugad hini na amihan nga maupay an panahon, diri naabtan hin mga pagbagyo. Pero ha yana, tulo na ka beses, ano, ako 3 years na nga nagamit na gud ako han combine harvester nga ginagamit kay, kaupay an combine harvester kay pag-aagii han kuan, han rice, han palay, diretso na nakasako. Baga diri na kinahanglan an kuan tawo. May storage facility ako nga akong ginagamit, oo. Ngan at the same time, may-ada ko liwat lugaringon liwat nga kuan budlanan. Oo, kay kon didi kita umasa kita didi ha kalsada, maaram man kit nga magbugkat nga mga truck an nangangagi ha aton kuan sa kalsadahan, narurudos an aton palay, ngan nagiging hinungdan han diri maupay nga kuan quality han iya na butil or an rice na niya. What about an imo market? Iton nga market, an since gud, ever since, iton gud an kuan problema. An last iton nga problema han aton parauma. Nga oras na ngani harvest, kabarato pa hin duro han palit han. Pira ba an sako usually? Ay, an kuan iton, an kilo han yana, an urhi, ano? An una nga pangani, inabot na la an kilo dinhi nga pamalitan, 15 ngada 16. Waray pa iton siya mamulino. Waray pa. Tikang iton ha kuan. Siya iton nga kuan farm gate price. Tikang iton talaga field, diretso ngadto pa kilo. Tapos, kun kamo na an magmulino, tapos magbaligya na kamo bugas, ka ready to, ano na, ready na sa pagtuon, pira man an kuanan? An hadi, inabot na la an pamalitan didi 25 ngada 29. An kilo? An kilo, oo. Or nadepende han klase, han humay. May-ada man kita sinisiring nga kuan red rice, mao gihapon an mahal-mahal hin mga 2 pesos. An white rice la an common dinhi. Amo an baga menos an iya kuan presyo. Ini nga imo variety, nano man ini siya? Ay, ini nga akon variety yana, kuan ini, ini nga kuan white rice la ini, tikang la ini ha DA nga aton natagamtaman, amo ini nga gintanom yana didi. May kalugaringon ka nga organization, Pagsiton? Ha yana, ano, may-ada kami gin-reorganize dinhi ha kuan Natimunan, an Natimunan Rice Farmers Association, ako man an ira ginpili nga association president. So, kamo nga asosasyon, nakakuha kam libre nga binhi tikang sa Department of Agriculture? Actually, bisan man diri member han association, basta beneficiary ha DA or nakalista ka ha DA, Oo. Nakakatagam ta man hin kuan gahi. Pero an ira gintatagan, ito lang may kalugaringon nga sugad sini, tuna nga gintatamnan. Okay. Actually, ano, siring pa, ha prangka nga aton eksperyensya, no? Kadamuan gihapon an nagpapakalusot, natatagan nga waray mga uma. Kay gintatagan. Kay bisan ngani ako, ano, kun aton makikita, haluag ini nga akon umhanan, pero nakabad eksperyensya kita nga danay diri kita matagan hadto nga mga panahon. Ba man, sugad ko pa ha DA, kay ano nga waray kami, nga ba, adi man la, ubos la an baryo an akon lugar. An akon lugar, nag-survey man kami hadto, kay ano nga di ak dari natatagan hin gahi. Kay nano kuno? An sugad man nira, sinasubmit man la kuno nira ngadto ha region, an region na kuno iton, an pinapasa nga diha ubos, asya an ira ginbabasihan. An hadto iton nga akon mga eksperyensya. Eksperyensya, oo. Pero han ini yana? So far yana, baga nakatagam ta na, baga duha na adto ka beses. Nano man ira paghatag, bultuhay? An paghatag yana, depende man ha area kay an kuan, an gahi talaga, an certified seeds na gintatawag, an 40 kilos, that is good for 1 hectare naman. Ah, okay. Oo. Tapos ini nga imo, pira man ini siya? Ini, an ginahatag nira ha akon, tigduha ka sako. Ah, okay. Tigduha ka sako ginahatag nira ini. So, pira ini siya ka hektarya? 2 hectares ini nga aton. 2 hectares. 2 hectares. Tapos ikaw an nagtitimangno. Oo. An pamilya, nano an nahibubulig, like, an imo misis, an imo mga anak, nabulig ba sira san pagtimangno san imo rice field? Actually, an ira nga la hiton na kuan, kontribusyon, ano, kun oras na hin pag-ani, an pag-dried na niya, an kuan na drying phase na, an pamulad na sila dira. Okay, siyempre, may mga trabaho man la hira, nangingeskwela an mga kubata. Iton la nira nahihimo nga kuan. Kun may kalamidad, Hil, siyempre, ini naaapo man gud ini san tubig. Nano man sana an imo ginhihimo nga pamaagi kun may-ada kalamidad, tapos may-ada ka mga tanom nga sugad hini, ginaanano mo man? Actually, ano, nakakuan ako iton hadto. Nakakuan ako iton hadto, eksperyensya. Harapit na gud adto maani nga akon gahi. Panggahi adto, way back 2016, I think. 2016. Harapit na gud adto maani. An natabo, nagarab na, na-recover namon an iba kay nahabol pag-thresher, an kuan pa nga thresher. An iba nga nakatambak na, waray na ma-recover, gin-anod talaga han baha. Bisan pa ano nga usok namon, pinan-anod gihapon. So, alkanse. Waray na mapulsi. Waray na daw pagpulsi talaga. Oo. So, lugi ka na. Labaw pa han lugi. Okay. So, kun naagian san kalamidad, nano man an iyo ginhihimo san tuna? Di ba nawawarayan in diri siya nagiging fertile na? So, nakakakuha ba kamo nano nga pamaagi para maging fertile utro an tuna? Actually, ha akon nahibaroan han akon mga training sa agriculture, ano, maupay gad liwat an danaw, sugad hini nga kuan, parayan, pasakay nga ginaapuan. Kay an lapdok, tiyang ha iba nga tuna, tiyang ha mga highlands nga nalusad, lapdok, nakakahatag hin maupay nga kon fertilizer han aton kuan tuna. An diri la siguro maupay, kun ito nga baha, tiyang ha mining, eh, talaga di na ko talaga pagpupulsan. Waray man iton dinhi. Waray man iton dinhi aton so far, oo. Pero an iyo pag-transport san iyo mga produkto pag nagkamay-ada landslides, paano siya nakakaapekto sa iyo daily nga siring pa panginabuhi? Okay, makakakuan gad gihapon hiya epekto. Siyempre, pag-transport, labi kun malain an panahon, ma-delayed hiya. Dako talaga nga kuan perwisyo. Kay bisan la ngani, kun diri dayon mabulad, nagtuturok. Mao pa kun ma-delayed pag-transpo, hindi ra hiya tumurok ha sako mismo. Tapos, na an transportasyon, nag-aumento ba an pamasahe sa siton? Oo, hadto ano, dako na an gin-umentohan. Labot han transpo, ano, makadi kita ha gintatawag nga kuan, handling, pagkarga, no. Didi yana, an aton mga parauma, didi yana, kun makita nimo. Tiyang la dinhi, ubos, ano, mga 50 meters la siguro. Di na ito maruyag hira hin tigkuan la, hin kuan nga kuan, presyo. Karuyag iton hira, minimum 20. Kada sako paghapwat, Nagin tikaharayo, tikadako man an ano, oo. Pero hini adto. Pero hini, tiyang didto ha tabok, ano, kun makita niyo tiyang didto ha tabok ngadi, an labor iton nga ginhahatag, ano iton mga 30 ngan 40 pesos kada sako, paghapwat, oo. Paghapwat la. So, ini, pira man ini ka sako an imo nakukuha pag harvest time na? Ini nadepende kasi ha kuan season. Ay, okay. Oo. May-ada man kita sinisiring nga lugar, pagtanom, ito nga pagtanom, month of June to July, lugar an tawag hiton. An ini yana nga panahon, asya ini gintatawag nga amihan, nakatanom kita han kuan Disyembre, amihan an tawag hini yana. Tapos so, pira ka bulan, san-o ka maka-harvest? Actually, tiyang ha paggahi, tiyang pagsabrag, it takes about, kuan, 3 to 4 months. Depende han kuan variety. Depende han variety. Depende han variety, ano, may. Oo. Naka-avail ka na sa Philippine Crop Insurance Corporation? Actually, naka-avail na kita hani. Oo. Naka-avail na kita. Nakabulig gad gihapon. Dako gihapon an kuan, an bulig han kuan PCIC. Oo. Nakabulig gihapon. Okay. Tapos an iyo organization, may mga trainings ka nga gina-attenderan as of now? As of now, considering nga bag-o la kami na-reorganize, dida la han kuan Disyembre, ano, baga waray pa ak mag-request hin mga pa-training. Pero an mga farmers, nagpaka-training naman la hira han iton nga mga sinasiring nga farm school nga ginkakandak han Department of Agriculture. Oo. Ako naman liwat, nakag-training ak liwat han certified seed grower nga ginkandak hadto han UP Los Baños. UP Los Baños. Okay. Oo. Waray adto registration, libre or? Free adto nga kuan registration kay an karuyag hadto han regional office han kuan seed board nga magkamay-ada hin mga kuan seed grower para an magpo-produce han mga seeds, mga taga Region 8 na mismo.